nesaf. Dychmygwch ennill llwyth o lyfrau newydd i'ch ysgol chi. Dyna mae sawl ysgol yn ceisio gwneud heddiw a fori. Yn Aberystwyth mae cystadleuaeth Darllen Dros Gymru yn cael ei chynnal ac aeth Ffeil draw i brofi'r cyffro. Be gwell na dod â llyfr yn fyw trwy berfformio? Dyna mae'r disgyblion yma yn ei wneud yng nghanolfan Celfyddydau Aberystwyth. Maen nhw wedi cyrraedd rowndiau cenedlaethol Darllen Dros Gymru, cystadleuaeth lle mae amryw o dylesau i'w hennill a llwyth o lyfrau i ysgolion. Dwi wedi mwynhau bob dim at rwan. Da ni wedi wneud siarad ar cyflwyniad rwan, felly dwi'n meddwl da ni'n mynd i wneud rhywbeth mae awdur yn mynd i weld ni. Dydy'r gystadleuaeth ddim yn hawdd. Mae angen trafod llyfrau mewn grŵp, cymryd rhan mewn gweithdy efo Annie llun a gwneud cyflwyniad sef perfformio rhan o lyfr. O'ch chi'n cael gweiddi lot, gweiddi bobl bach reit yn y canol a cael pawb arall syrthio yn ffidio hynna jyst yn ffon. Dwi'n meddwl bod o'n gret na plant yn mynd i ddarllen mwy ac dwi'n meddwl neith nhw ar ôl gweld hynna. Yn ogystal â chael hwyl ysbri, mae'r gystadleuaeth yma'n ffordd dda o ddysgu sgiliau. Ond y prif beth efallai yw dathlu'r hwyl sydd i'w gael drwy ddarllen.